So what's up, guys? How you dey now? Good morning, good afternoon, good evening, depending on where you guys are watching this video from. I hope you guys are very much doing okay. Firstly, I want to let's discuss this matter. There is a photo that was shared online recently of a toddler who was mercilessly beating a crèche. You know, crèche. Na crèche dey carry those kids dey go now. Yeah. Toddlers between the age of 9 months, 8 months, 9 months to maybe 2 years or 3 years. Yeah. Crèche. Yeah. I want to show you the picture. So may you tell me honestly, if this particular matter happen to your own child, wetin you go do that school, or wetin you go do the entire, or the teacher wey do this to your child? The question na flog or wetin? Na flogging or what? Wetin be that? I know whether na flogging. If you come school, go carry your For the age of baby, my baby dey like this. I see this kind of injury from baby. That school go collect. No, take it or not. This one no even need to deal with this teacher. Na the school go collect. You no go born that school. Because the school know the kind of teacher wey they employ. This pikin never reach 1 year. It's not to a year now. Wetin, because and this one no be say na fall. Pikin no be fall with bag wey get injury for back like that now. See face for front. Swell up as if he use blow. It's an beat dey beat that girl. Maybe she cries too much and the teacher change am for the baby. But the school needs fire. No, the school needs fire. Chai, when I see this thing, e give me one kind cold. The school needs fire. My body cold. Thinking about, oh, if na my child, like, come on, man. The school needs fire. That school, I just announce say make dem go carry every, if everybody get pikin for that school, make go carry am comot. The school, no, no. I'll carry fuel and petrol, burn that school down. Eh? Burn that school down. I even remember in my primary school days, I think primary 5, primary 6, my dad, I don't know maybe wetin my dad dey do that then dey right or not, but my dad is the kind of man that say if your teacher beat you and blood come out, change am for the teacher. Yes, that's right. If you can't handle it, come and tell me. It's right. So now imagine for this kind of baby, you know. You no get how they do am. You no get how they do am. No explanation. Na that my parent mentality from that my primary school. Na I take it as. But if person say no, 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 he misbehave, he misbehave. In which way? In which way? Which kind of misbehave this girl wan, this baby wan misbehave? What kind of misbehaving? Ah, if I don see the teacher, and I believe the kind of person wey fit do, or some people wey fit do people baby like this. Now these women, sorry to say, man no call name. I notice some women wey dem no get children. Wey dem no get children. If you know, if you see nurse wey no get pikin, e don age. Fear. Teacher wey no get pikin, e don age. Fear am. Fear am. No carry your pikin near am. But I get some made. But some dey nice. Some are nice. But the wicked one more than the nice one. I remember na for hospital. As if you see the way wey the woman dey, and they come go put am for na maternity or all those wey wan born. If you see how this woman dey, as e dey change am. Na when I ask question, I say, "Ah, forget, na so she dey do." And then I know say na so she dey do. Na still keep am for that very department. No. Wan give pregnant women heart attack. I say the way this thing happen, you know, e get some pregnant women wey be say the belle, the pregnancy make them just say they dey mental. The woman change, the pregnant woman change am for the woman, the woman change am for am back. I will slap you, I will, and you know this woman dey this condition. So get some, I believe the person wey do that stuff, is either she no get pikin, because if she get her own pikin, because I believe man no fit do that thing. Man teacher can never do that. So if that woman or that lady get her own children, she will never do that to her, somebody else. Well, that aside, let's listen to this girl who get. I've never seen this before, but I know something similar dey happen. Of this woman, I don't know if I will call her woman or she-male. Na she-male. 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 Of a she-male who has both male and female genital. Yeah. Listen to her. You know, sometimes How we go categorize this kind person now? That's why we call am she-male, you know. Okay, she-male. Na she, na male. So na where dem belong? No, most of them, their cucumber no dey rise. E just dey there for, e just fall sleep dey look. You know, most of them. Most of them na only the pit na im dey work. The hole. But if the two come dey work over, I no sure say the two fit work. This woman too dey work. Okay. Wait, listen to her. I be girl, I be boy. When you look down here, I be boy. But when you look go up, I be girl. I get so many questions to answer. I no fit answer all the question one day. Guys, but I'm here to answer this one particular question wey be say almost everybody dey ask me. Number one question wey be say almost everybody dey ask me. Dem dey ask me whether I be girl or I be boy. Answer to that question, I be girl, I be boy too. So na the two I be. So some people dey say, how is that possible? Guys, if you no know, read about am for Google. Google go tell you. So the other question wey I wan answer be say, so many people for my DMs, na only this question dem dey ask. Na only this question, only this question. So na still the same question. Some go say, since you get gbola, you also get kpekus join am? The answer is yes. While some go still tell me say, okay, since you get the both side, so why you no dey use the kpekus take dey knack? Instead, you dey use the gbola take dey knack. I don come to answer everybody wey dey always ask me that particular question. Why I dey use the gbola dey knack when I no dey use the kpekus? Na because of heartbreak. I dey use the kpekus before. Before, I dey use the kpekus, but now I no dey use am again. Time when I dey use the kpekus, I dey date man, I dey date guys. But since none of them take advantage of me, I kukuma change to be boy wey I be. I find peace, happiness for girl body. I no fit date boy again. Because when some people, some guys, when they come close to me finish, they don use me finish, the next thing they go cast me. The next thing, they no go take me serious. The one wey wan take me serious before, if e find out say I get gbola, e no go take me serious again. E go use me. E go deceive me. E go use me. Some sef, they go even hide camera, video me. Say finally, they don meet girl wey get gbola. They go wan video me. I date one boy one time. The boy tell me say, anytime when we wan do, make we dey on camera. I refuse. I no gree for the boy. The boy force me, force me. Sotey e hide, come video am. When we do everything finish, na when I don reach house, e come send me the video. I come beg am say make e delete the video, abeg. Make e delete this video, make e no post am, abeg. Guys, this one na wetin guys dey do me. This one na wetin boys dey do me. No be say I no dey use my kpekus. No be say the kpekus no dey active. E dey active. But fear of heartbreaking, fear of say guy go use me anyhow, na why I choose to dey follow girl. Na why I choose to dey date girl. See me, see me now. I be girl, I be boy. When you look down here, I be boy. But when you look go up, I be girl. So guys, the two wey I get, e dey very active. No one wey no dey active. So people say make I go hospital, go check whether, make I check the one wey dey active pass, whether na the male own or na the female own. Guys, even without checking, I know for myself say the two dey active. I dey use the female own before, but now I no dey use am again because people wey I dey use am for, they dey betray me. They dey use me anyhow. Na why I decide to dey use the male own. I dey use the male own pass the female own. And I ready to use the male own for the rest of my life because na the same thing. Na the same feelings when you dey use the male own. So for those of you wey be say una dey for this kind condition, for those of you girls wey be say shame no let una come outside, but una get gbola, as a girl you get gbola, but shame no let you come outside. Abeg, I don open door for una. Make una come outside. Abeg, no just kpai yourself. Depression is real. I know wetin I pass through before I come outside, come talk. Make una come outside, comot shame for face. See me now, I dey stand boldly dey talk. Before, I no fit come outside come talk. Before, I no fit tell anybody wetin I dey pass through. I always dey wear big big cloth dey waka. I no fit wear wetin tight my body waka because people go notice. Anywhere I go, E dey sing notice me, notice me. So people dey always dey notice say e be like say this girl get gbola. And why you see say na big big trouser na I dey wear, big big cloth wey be say dey cover me reach my knee na I dey wear, so that people no go notice. Some people go talk say why my own no dey always dey show like the way my own dey show. My own dey show because of say if this space wey you dey see so, e carry two things, e occupy two things, no be only one thing e occupy. So tell me why e no go show. How you take expect this one and my own to dey the same position? So guys, that is my answer to your question. Those of una wey come my DM come dey ask me all these questions. Na the reason why be that I choose to follow girl, I no dey follow man. So guys, thank you for watching. But this girl, the way they look, I get big gbola o. E just say long now. Only wetin I know wetin dem based on this girl, you get level. The best thing na lesbian go dey like am pass. But the thing be say, because no woman, see, go be pure woman, see, go allow this kind of, see, man. Na man you call am? He call herself say she be man, she be woman now. Let me see now, and she choose to be now. Make we talk for this matter well. Ah ah, relax, relax. Eh? Firstly, I don't know whether she dey release sperm, and secondly, I would like to know whether she get egg. Okay. Like, I'm not sure whether mistake fit cause for that one too. She already get eggs in her belly, or she dey release sperm. That's that. If not, I don't think there's any human being that is amoeba. Amoeba na if you give yourself belle. Yeah. Understand? Born. So there's either egg or sperm. So the one wey dey, na e go stick with. That's why they say she go hospital. Egg, go find out say she get eggs as a woman, and she know as sperm na nothing, nothing, nothing dey there, nothing she stick with woman. But how for religiously, we dey shout say LGBTQ, na all those kind people na we supposed to dey realize, no, supposed to dey support. Those kind people. This kind of person. Okay, okay. Supposed to dey support to know, okay, where they belong to. Religiously, where all those people belong to. If you ask me, na what go ask? I like wetin the statement wey the she may or he may or how you call am. The based on wetin she talk, he say she be belong to girls. But they use advantage now. Yeah, she when you get na double barrel, she dey change from BMW enter Benz. Bro, if you look at today, oh boy, that guy dey, that babe dey enjoy no, that guy. Abeg, go relax, brother. If you no dey here, go dey here. Brother, if na religious person, that where you go belong to? E dey middle. Eh? If you be pastor now, go meet you now. Papa, pray for me. Me, I belong to. Which you go tell her? God go tell am say, I go tell am say, wey dey middle. One leg here, one leg there. Eh, na to knack here, knack here, knack here, knack here now. But normally, if you, to me, if you check am out, she na woman, she get future of woman. Pass man, because of the because the shape of the body, na woman, she, the boobs come out well. No be say na tiny boob, e no, some normal lady no even get big boob like that. Then the shape, the body build, na lady body build. Only wey don dey there be say na gbola, which I know. But no be say they don do am well, I dey, but I know say they dey operate am, they dey cut am comot. If you be man now, eh, you see like this kind of woman, you touch her, you say, ah, this one na real boob, this one be surgery o. That body boost. If we see that this kind of woman, if I see this kind of woman, she come pull. Say maybe I wan fly. She come pull now. Man, I go. That's why when they tell me say guys dey, guy myself dey knack something. Oh. You go me, I go shift. You go fly. I go. That's why I go shift. But you show you punani now. Baba, I will see shift, man. Because on a very good day, I've not done it before. So the first time of seeing it, and it's not common. Let me tell you the truth. This is the second time. The first one, they be, I be know the person. God, I beg, don't let me witness this kind of thing. So now, that's why I say, guys, myself, get mind to knack rubbish. May God forgive me. Sorry, let me not call it rubbish. Guy get mind to knack some things because if some things they call you might be rubbish. Say, may God forgive you. You can't call a thing. Okay, guy get mind to knack some kind of women. Okay, let me put it that way. Because on a very good day now, you go, hey, baby, we go enter house. Maybe you know should be, maybe you wear big cloth. Gbola no show. We go enter house, you come pull. I come see gbola for front, punani for back, or punani for side. I go shift. My, the whole the gbola dey knack. My own cucumber wey don rise, e go melt. Because I believe say I never see. But for guys, no, guys dey. Guys dey wey be say if they even see mad woman, they go clamp. Some guys dey, they be say if they need am, their brain, if they don't need am, they just want to free themselves. But me, person like me, it's a no, no, no for me. So that's why me, I believe. I think, not that I'm sure. Kind of people wey dey knack this lady. Na wako people. Na other Na lesbian. Lesbian. Based on say he want dey knack woman. Na lesbian because he still get the, yeah, instead of carry dildo, they feed the man side, they feed the woman side. Two in one. Imagine, na double blessing o. Two in one. Double blessing o. But God will never give me that kind of blessing. Abeg, I no need that. But na two in one she get. Because na people born this person. To me, it's just that maybe she don't know, or maybe she like it that way. Or I don't know how expensive. Because I know they can operate one comot. One, which they fit, the bola, the cucumber even dey easy to operate more than the punani. They will find way cut am, smoothen the face. If you no fit, maybe the kpeku no fit dey middle again, based on, you know, na middle suppose to dey. I wan know whether she dey see period too. I wan know. But for her to say she's complete, but normally she need to go to hospital where she know where she really belong. If she's lucky, she have the two. She fit get egg, she dey. E no possible. No. It's not possible, ba. So after na amoeba be that. No, if she have the two, even though if she have the two, you know me say she fit knack herself. She can't fly herself. No, I mean, if she get the two, coffee dey release. Coffee get egg inside. But she can't fly herself. She no fit fly. She fit release, inject herself. Except that one. Come give herself belle. Because that is a real taboo. Oh boy, where she come from? So on a very good day, she need to check on herself to know where she really belong to. But based on the physical appearance wey me I see, na she belong to, na she na woman. So wey she just find money, cut that bola, and she don show her face outside, everybody don know her. For me, for her to do all this thing, she for just find way, find, go operate am one comot, move on with her life. Ah, God, abeg, this kind blessing I no want. Yeah, the guy I told you about. I wish them all the best. The guy, he own cucumber no dey rise. He get cucumber big come outside, but he just sleep. He just dey look like mumu. He no dey rise. You don count am? Eh? No, based on when we dey talk, wey my guy be dey ask am, he say get, I don't know how we call am, oil wey him dey rub am. So he think e dey shrink himself now. But e still dey o, but e no dey show, e no dey show if he wear jeans, e no dey show. I mean, na girl e be be that. That's why na girl e be. Based on, like, this one even better. E get breast. That one no get the breast just dey, I say you gym. As in, the bush push out small, get nipple. But e get bozo. The guy get guys stature. You still dey call am guy? Na guy wey me I know am as, because na footballer and dey play with guys. Na footballer. E get yansh? You no get. That's why I say this guy own better. This she me or he me or how call am. That one no get yansh. That one dey like guy. More of that one dey like more of guys. But this one na more of woman. You don think to fly her before? As you say, some men dey fly. Some men get mind to do some kind of thing. You come still ask that kind of question. Make I know that, chairman. So now that guy choose to be. Make I know whether you don fly before. That guy. But you know some people don fly for that field. It's possible, yeah. Because he must get boyfriend now, yeah. Chairman, make we end the video. But he appearance na guy. Make we end this video. Thank you guys. Catch you next time. Peace.